King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Mana na sanang maging masaya ka para keng sarili mu. At kadua, sana maging masaya ka para kareng aliwa. Nung e ta maging masaya, kapilan pa? Potang me-graduate no reng anak mu? Potang mengayari no reng anak mu? Potang meyari ne ing pagawa mung bale? Potang mipaldan ne ing tatang mu? Neng kaypa na ing tamu ing tula tamu, nya ita suspended animation, ana itang siguru pota namung ala nang problema. Kapilan pa pu ita? Wala, deta kanu nga problema, deta nga atyu keta lalam gabun namu. Ita ngan pu, kabang makatalakad ka babo ning gabun, atin ta pu pung daralanan a kapagsubukan, atin tang daramdaman a sakit at masakit, kailangan ta aling panulu. O, deng kai, manyese tang masakit mu naman king bale. Dapot, ngana pin ita kanakung parating daramdaman, happiness is a choice. Ing kanung tula, desisyun ya. Nung e mu pilinan maging masaya, e ka maging masaya. Even if it is not a sunny day, no? Agyang pang mumuran, agyang e ta milual. Pangaparating didesisyunan mu, "For this day, I will be happy." Your happy disposition. Makayawa mu naman. Bali pu, e mu makayawa ing COVID. Makayawa mu naman ing tula. Potang masaya la reng abe mu, maging masaya ka naman. E mu pu makayawa ing tula, keng tutu, makayawa mu naman ing malungkut. Makayawa mu naman ing maproblema. Atin akung asaganan a tau, balang kasabi me problema, balang kasabi me malungkot, balang pakiramdaman me mabayat. Siyempre, ita ka, ita nang malungkut, mabayat, ampong masakit a dalan, dagdagan na pa. E ku naman pu sabian maging tang iresponsable na e ta na arapan, e ta na arapan ing kekatang dapat arapan aldo-aldo. No. In fact, if you have a happy disposition, you can be more effective and efficient as a person. Potang masaya ka disposition, mas maging mayan ing mag-obra, mas maging mayan ing maging masipag. Uling pota pung mas mabayat ing pilubluban mu, a nakasakit, kapatad, ing maging tune Kristiyano. Atin na pung expression kanita keng DOH. Ngana, bawal magkasakit. Ngana, ene. Taya iwasan mu magkasakit mu naman, di ba? Temu itang kagising, masakit ka gulut. O kaya talagang kabait mu, atin ka talaga sakit, e mu ngan maiwasan ta. Mapaya ku, suggest ku siguru, bawal malungkot. Yan, o yan, pwede pa yan. Kasi desisyon mu nung malungkot ka o masaya. Na? Not itang masaya for the sake of happiness itself, no. Itang masayang malalam. Neng kai atin kung akit a tau, anu kabayat daralanan, anu kasakit a bie. Pero neng kai mipapakarine ku, sabi ku, mapia pa, mas masaya ya pa kanaku. Mapia pa. Paneng makatiman. Potang abalu mu ing kwentu na keng bie. Kasakit, kabayat, kasakit. Atin ya kanitang expression, ana, "Laughter is the best medicine." Potang maili ka, balamu kanu, yan pekamasanting a panulu ita. Pero atin ku pung warning kanita. Kailangan tang laughter a ita, aliwa mu ika. Laughter is the best medicine when it is shared. Potang iti ing tula, darake mu. Masakit kasi tang aili-aili ka, tang aili-aili ka, maili na ka maili. Nakatula ka, kabati kang dili. Ing aus kanita, me-overdose ya kanita keng laughter ne. Masakit pu itang atin kang abe, timan-timan ya, timan-timan ya. Balamu sa, titiman ya keka, tiniman ka naman. Kaybat ikit ne ing poste, titiman ya naman. Balamu sa, magdala ya palang bagya, ne? Ing amanuan ku pu, ing tula, e sasarilinan. There is no such thing as selfish happiness. E pu tune tula ita. Sabian ku pu kekayu deni, bakit? I Maria at Elizabeth, kening ebanghelyu tamu, didinan da katang alimbawa nung makananu tula maging masaya. Len ya pu i Maria. Obat masaya ya pu i Maria? Sirit na pu. Makagising ko pa pu. Pota, teteknikan yu ku kanyan e. Kunyari mu, makalawe ku kayu. Yeah. Misan, papasorry ku, sorry pu, mekaba ing homily ku. Okay mu pu mu, mekaba ya naman tudtud ku, ana. Linamiru ku pu. I Maria, I would assume she is happy for herself. Masaya ya para king sarili na. Tinggap ne ing Ginu. Tinggap nang maging indu ning Ginu. Itang homily ku napun, inaku ne. The sense of responsibility. Inaku, aakuin. I take it upon myself. Masaya ya, tinggap ne ing Ginu. Tinggap mu ne ing Ginu king bie mu. Metung ya sikretu ita para maging masaya. Agyang keka ning pekamasanting a bale, pekamaragul a pibandian. Nung e me patinggap ing Ginu king bie mu, mua ka pa rin. Makipate ka pa rin. Bisa ka pa rin. Dagdagan mu la pa. Dagdagan. Akin, akin. Ay, tutu pu, uling dakal ku kilala, ay, sabian ku kekayu, e porke makwalta ka, masaya ka. E tutu ita, e, karakal ku kilalang makwalta, mipapagdemanda la pa mikakapatad. E la masaya. Nya pin muna, masaya ke sarili mu. Maria, masaya. Makanyan ya na pu i Elizabeth, matua ne, matua ne, matua ne. Ilang adwang Zacarias, pero masaya ya ke sarili na. Basically, ana pin itang expression, nemo dat quod non habet. Keng Latin ngana pu, e mu aibie ing ala keka. You cannot give what you do not have. How can you give happiness if you yourself do not have it? Basically, pundasyun ya pu ita. Pero atin pang mas masanting a tula keni. Ini pu talagang buri kung i-share kekayu e. Itang ligpasan da pa itang masaya la para ke sarili da. Nung nanu mang grasyang tinggap da king bie da. Agyang i Elizabeth, masaya ya, uling agyang matua ne, mikayanak ya kang Juan. Ing buri sabian kanu ning Juan, Juana, Juana, ngana, ing buri sabian, malam ya ing Apung Ginu, magrasya ya ing Apung Ginu, mayap ya ing Apung Ginu. Grasya ing anak na. Pero bukud keng masaya la ke sarili da, o ini pu ing importante, i Maria, masaya ya para kang Elizabeth. Bakit pu? Uling kamag-anak deng abalitan, agyang matua ne, bisa la talaga mikayanak, ala lang anak, milamnan ya. Nang gewa nang Maria, tang dimdam na ita? Milai ya king Judea. E mu para bisitan i Maria, para suyuan ne keng tula na. A joyful and happy service. E mu itang misanan, binisita ne, antimo potang magbisita tang masakit. Ali, tinuknang ya karin i Maria, 3 bulan, angga sigurung menganak ya i Elizabeth. E ne likwan, sinuyuan ne. Pero itang pamanyuyung ita, e pu obligasyun mung mabayat. E na ne manikat, "Hello, hello, Maria. Munta na ka keni. Aku ya i Zacarias. Mabuktut ya ing kamag-anak mu, puntalan me saup." Ali pu, ali. E de manikat. She was not invited. Iya mismu, out of her initiative, she took the first step to love, to express her joy. Minta ya, mekipagmananu ya. Kasaya na para kang Elizabeth. O ini mu naman ing buri ku kang Elizabeth, ing mas malalam nang tula, aliwa itang tinggap ne mu i Juan. Nyang tang akit ne, pati kanu ing atyan na, gagalo ya keng tula, ing anak, bakit? Ninu wari yaku para bisitanan na ku ning indu ning kanakung Ginu. Kasaya ku, dinatang ka, Maria. E uling saupan mu ku mu, antabayanan mu ku kabang matua na ku, mabukut ali. Uling atyu keka ing Ginu, recognizing the Lord in a person. Aku pu, ing pangarap ku, maging makanita ku tula. Itang ing mata ku ngeni, atyu na kareng tau. At ing tula ku, atyu na naman karela. Siyempre, ngening Pasku, masaya ka nung atin kang bayung malan. Makanyan la pu ne, itang anak tamu pu ne. Itang anak kami pu, uling mana ya ing ima ku. Anak kami, lalaki ke ngan pu. Masaya kami potang Pasku. Ima ku, manaya yang malan mi. Neng kai pantalon, short, mangalati ke pu, lalaki ke ngan. Masaya kami, atin keng malan, mikakapatad. O ita mu pin malan, uling potang sali yang tela ima ku, ternu-ternu kami mikakapatad. Nga da pin, balu yu pu telang kukur, kukur. E pu balu itang telang kukur? Itang kukurtinahan, mayan. Itang potang lumakad kayu, balamu kurtina kayu. Kasi pare-pareho ke pu bala kanita kanak. Pero masaya na kami. Ne, masaya kami. Siguru, masaya ka naman nung atin kang regalu keng Pasku. O ginaldo para kareng aliwa. O makapaglutu tamu kalupa dati. Pero ngening Pasko, panaun ning pandemya, e ta masyadung milwal, e mu asaling buri mu. E na kasing kalupa ning napon, o last year, 2019 at minuna. Pwede kayang maging tang masaya king balang metung? That your happiness is no longer on material things. Masaya ku atin kung bayung cellphone, masaya ku atin kung bayung sapatos, masaya ku material a bage, masaya ku mi-promote ku keng obra ku. Okay pu ita, okay. Pero agkatan da kayu pu, maging masaya ka, kasi e ne masakit ima ku. Aku pu, itang e ya masakit ima ku, masaya na ku, ne? E mu asali ita. Ay, e mu asali. Karakal a makwalta keng maragul a ospital. Ngeni maka-ospital, ita mu mangala ya sakit ima. Asaya ku na pu. Masaya ka, abe mu reng anak mu. Karakal da reng panuntunan do reng anak da ngeni, uling mag-obra la abroad. Neng kai me-lockdown la kareng aliwa lugar, e la miuli. Kasaya mu, atyu la reng pamilya mu. Kayabe mu pa, kalukub mu pa. Ita mu pang makasimba ta kene, makasimba tang abe-abe, kasaya tamu. Bakit pu? Karakal mag-text kanaku riyan, sisimba la pu ketang online. Neng kai maygit lang 900 de sisimba. Neng kai kinabukasan maygit la pang 2,000. Bakit? E la man makalwal. E la makapunta pisamban. Agyang atyu la abroad, anak karakal a COVID. Lalu na Amerika, ampong Europe. Ngana pin nitang metung a tau, "Father, to attend Mass is a luxury for us." Bakit pu? Magmaneho lang 2 oras, bayu la manakit metung a pisamban. Anya pin pu, karakal ta dapat pasalamatan. When you become happy for another person and for things, not only things, but about people. At iti pu ing agkat ku kekayu. Agyu yu pu maging masaya para kareng aliwa? Pasibayuan ke pu ing kutang ku. Agyu mu pu ing maging masaya para keng aliwa? Uling nung para keka mu parati ing keka, babakuran mu ing kekang pibandian, okay mu ita. Pero potang babakuran mu ing tula mu, ha, masaya na ku mu potang aku na ing mipasar keng board, aku na ing mikwal, aku na. Then, talagang your happiness is very limited. O teye pu la ku itang bakud ning kekang tula. At akit mu, maging ka masaya para keng aliwa. Antimo, isipin mu bale, mag-birthday ya. Ba, mag-birthday ya pu, 90 ya. O teke puntalan ya pu, 90. Kasuelu ku para kaya. Biru mu, miras yang 90. O, kaybat magsumba ya pa. Mag-TikTok ya pa i Lola. O, e ka masaya para kaya. O, kaya, ing anak da, mipasar ya keng board. Ay, kasuelu da. O, ita, metung dang anak, me-graduate ya. O, teka masaya. Misan, third year ne keng first year. Atlu yang banuang first year, bagsak yang bagsak. Ngening panaun ning COVID, me-graduate ya kasi pepa-graduate na ne ning gobyerno. Parakal ne magagastus kaya. Okay, kasaya ku, sa wakas, me-graduate ya ing anak yu ngayan. O kaya itang abalitan mu, linwal ne keng ospital ing anak nang masakit. Kasaya ku para keka. Akabyusan yu, milagpas tamu. Itang sincere ne pu. Ali pu itang masaya ka mu, kabat pipilitan mu mu ing timan mu. Ali ya ita. Itang tutu. Tutu. Masaya ku para kekayu. Bali pu nanu ing ausan dang anti-happiness. Itang kontrapelu ning tune tula. Anti-happiness is jealousy. Bisa kang maging masaya, maging kang marilya. Or insecurity. Bisa kang maging masaya, kukumpara mu, kukumpara ing sarili mu kareng aliwa. Jealousy, insecurity, and the likes makes people unhappy. But when you are secured with yourself, masaya na ka nung nanu man atin ka. Kapatad, congratulations. E na ka kailangan munta abroad. E na kailangan dagul ing bale mu. E na dapat mikakotse ka. E na dapat maging engineer deng anak mu. Potang masaya ka para keng aliwa. You have boundless, unlimited happiness. Unli happiness. Ali mu unli rice ne. Atin keng kaluguran ing anak na, ne kataba. Ing aus da kaya, extra rice. O yan, extra rice, ada. Kasi pu, potang datang ya, ane, kadagul-kadagul makanyan, no? Ay, o, miras ku pu karin. Ing amanu ku pu, potang ing extra kind of happiness and unlimited happiness, you have it, I tell you, metung ka kareng pekamasayang tau keti keng yatu. E na pu panayan itang bukas. Ngeni na, desisyunan yu na ing tula. Bakit pu sasabian ku ini? Uling ing Dios. Ing tula ning Dios, e naman, masaya ku uling aku ing Apung Ginu. Masaya ku uling maupaya kung tutu. Masaya ku uling sisimba ku para kanaku. Masaya ku uling makasiklaud kayu keng arapan ning altar. Ali pu. Ing Ginu, masaya ya para keka. Matula ya para keka. Kaluguran na ka. At sana maging makanyan ya naman ing tula tamu king balang metung. Kareng mikakapatad, e ko mipapangalalu. Kareng mikakaluguran, e ko mipapandirya. Kekatamu keti Sapangbato, e ta mipapagkumpara. Agyu ta sanang maging masayang baryo, maging masayang parokya. Itang datang la pa keni, akit da nang masaya la reng tau. E naman tang maili kang ikandili ne, iting warning ku. Talagang, there's that culture of happiness that is pure, that is Christian, that is true. Atin pu metung a madre king Clark, ay, Clark. Atin metung a madre king Australia, meging ya pung santo. She is the first and so far the only saint in Australia. She was canonized in 2012. Ing lagyu na pu Saint Mary MacKillop. Keta pung puntud na king Australia, atin pung makasulat keta kayang puntud king sementeryu na. Ngana nitang santa, "May you find happiness in making other people happy." Pwede ya pung pasibayuan. English ya pung bagya. One, two, three. "May you find happiness." Ikay pu. Saguli. Lupa nge ku man masaya. Kapagal ku na keni, lupa ku pang malungkut. Pasibayuan tayu pu. May you find happiness in making other people happy. Keng Kapampangan, makanyan ya pu ita, e ke yata malu. Maging ka sanang masaya, ikay pu. Uling gagawan mung masaya deng aliwa. Mayta pu. Panga meging na ka masaya, uling apatula meng metung a anak. Meging ka masaya, binisita meng metung a taung kaluguran mung malambat nang e nakakakit. O itang metung a matuang malungkut karin, pedalan meng Bear Brand, o pedalan meng tinape, meging yang masaya. Sabian ku, ika mismu ing metung kareng pekamasayang tau. Then you can make other people happy. Then dako pung assignment, ne? Pota bala da rin keng DepEd, ilang mamie assignment. Mamie ku naman, sir. Ngana pu, mag-text kayu nung atin ko cellphone. At saka nung atin ko load. O ini pu ing text yu. Maisip kong metung a taung malambat yu nang e kakasabi. Pero isipan yu, magrasya ing bie na, o buri meng pasayan. Sulat mu kaya, text mu kaya, "I am very happy for you." At kabit mu, bakit, ne? Kunyari mu, "I'm very happy for you," linwal ne keng ospital. "I am very happy for you," minuli ne ing asawa na, alang kasasagkulan. Nanu man pu ita, ne? Balu yu la rin. O Kapampanganan tanya mu pu, i-text me, "Masaya ku para keka." Pwede ya pung pasibayuan ta? "Masaya ku para keka." Kapatad, potang agyu mung sabian yan, sincerely, tutu man keng pusu mu, I tell you, you will share the happiness of Mary, the happiness of Elizabeth, the happiness of those people who are so happy in their life. Uling dinisyun da agyang masakit ing bie, agyang madalumdum kalagayan, agyu tamung tune pin maging masaya. Uling ing Dios tamu, malugud ya at masaya para kekatamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.